parle du couronnement de Charles III d'Angleterre en cette fin de semaine, mais je voudrais quand même rappeler un certain nombre de choses à ce propos. D'abord, le nom même de Charles est d'origine française. Le Charles, ça s'écrit exactement comme en français, C-H-A-R-L-E-S. Alors, bon. Et donc c'est Charles, il prononce autrement. Le Charles II, le prédécesseur de Charles III, c'était au XVIIe siècle, s'appelait Charles II, et second, c'est un mot d'origine latine et franco-latine. Et d'ailleurs, dans le mot, la danse Charleston, c'est Charles. Et il faudrait aussi parler de Georges, parce qu'il y a beaucoup de rois d'Angleterre qui se sont appelés Georges au XXe siècle, notamment Georges V et Georges VI, le père d'Élisabeth II. Et là, la prononciation de Georges est quand même assez spéciale, parce qu'elle n'a rien à voir avec l'allemand. Ça se prononce à la française, G-E-O-R-G. Alors pour nous, c'est pas surprenant, mais ça ne correspond pas aux pratiques de prononciation de l'anglais. George. Mais là, par contre, ils n'ont pas le S. Mais ils ont donc le G-E-O, comme dans Geography. Mais là, dans Geography, ils ne disent pas Geography. Donc, si vous voulez, peu importe. Mais il faudrait parler aussi de William, puisque le fils de Charles III, c'est William, je crois. Et ça a rapproché de Guillaume. Tout comme Geoffrey est à rapprocher de Godefroy, comme Walter est à rapprocher de Gauthier. Tout ça, ce sont des mots qui viennent du français, en fin de compte. Parce que le passage de Gauthier à Walter, c'est typique. Le U français devient un L en anglais, parce que c'est une dérivation. Vous savez que ma théorie linguistique, c'est que les mots en AU sont dérivés en AL à un niveau subalterne, en quelque sorte. Nous avons aussi James, qui est intéressant, qui a été le nom des rois d'Écosse, et puis ensuite, il y a eu James I d'Angleterre. Et là, on retrouve le S dans... Alors, James, c'est à rapprocher du français Jaume, J-A-U-M-E, et de Jaime en espagnol. Ce sont des mots d'origine latine également, qui existent en anglais. Donc même les noms propres sont souvent d'origine française. Et comme on l'a dit pour Charles, le S, ils auraient pu mettre Charles C-H-A-R-L, par exemple. Bon, ils ont gardé le Charles.